Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Hibi wan wet di ta mei a di köndë aki ta pasa a wan lɔ kamian kamian u sëmbë kɔniman u musu sindo u luku ën. Wan u dee kamian te kaa dee wet ta pasa, de ta kai di Staatsraad. Di Staatsraad da wan wooko kulu di dë a di kabinet u president, de ta wooko a di president basu. Dee sëmbë aki ko amakandi u go sindo luku di wet di de mei u tooka di stroom soni a Saanan, di paka u di stroom. Nöö di wet aki de tei ën luku finu finu, u luku fa soni fi ën musu seeka a wan bunu fasi taa a musu sa wooko bunu a di libiman kandi. Sö di Staatsraad luku di wet aki, de dë ku di wooko ku di pakisei taa a dee daka di dë a u fesi ta ko, nöö de o kaba u buta a pampia da president ku gaanlanti fa di wet aki musu wooko. Di ministeri u onderwijs di ta luku sikow soni a Saanan buta wan pagina a internet, a Facebook. Hën de kai taa de abi wan pagina te kaa sëmbë sa go luku soni u di onderwijs. De kai di pagina aki Wegwijs in het onderwijs. Hën de kai taa feni di pasi fi a di onderwijs. A di pagina aki nöö de o buta pikipiki kino, film, da pikimii, unfa pikimii sa lei soni, ma söseei tu de o buta soni u leisi, ma söseei tu ee i a wan soni u hakisi u di onderwijs u Saanan, nöö i sa buta di akisi fi i naandë, nöö de o piki. Sö di ministeri u onderwijs buta wan pagina nöunöu sö a Facebook, u sëmbë sa go luku unfa soni ta waka a di së u onderwijs. A gei taa di fan di gaanlanti ta fan ku IMF u sa feni heepi u tja wan tooka ko a di ekonomia u Saanan, a gei taa di fan dë o ko a wan kaba pisi. De fan tee gaanlanti ku IMF fan tee, nöö a gei taa de ta feni deseei a wan lɔ soni. Hën de kai taa de dë agri, de dë eens ku makandi ku wan lɔ soni di musu seeka. Nöö di fan aki ná o fan longi go möön. A dee ten dee pasa a u baka aki, nöö Saanan tja wan lɔ soni ko a fesi, söseei Saanan buta a tafa liba da IMF u di së u dee paiman di Saanan abi, u heepi luku ku dee gaan orga di Saanan musu paka, u sa fan ku dee u luku taa dee paiman aki sa paka wan oto fasi taa di ekonomia ku di köndë u Saanan ná fii ën te poi. Sö di minister u Buitenlandse Zaken Masa Ramdin tja ko a fesi a wan kuutu di bi hoi ku nyunsuma. A di seei kuutu ku nyunsuma naandë, nöö söseei tu Masa Ramdin fan soni u di Caribisch gebied. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.